yo sé. Comenzamos el... ¡Vamos, perro! Entre ¿Igual tacos? Ahorita, espera. San José y La Fogata. El partido que es de nuestra... Bien. ¡Ey! De Copa. Hagan un poquito para atrás para que no tengan... Dame balón. Dame balón a ellos, sácalo de banda para que saquen de. Denle, muchachos, denle. 3 segundos. Por acá, Victoria. ¡Sube! ¡Ya! ¡Probalo! ¡No, perro! ¡Perro! ¡Para vos, cochón! Yo, go. They went to the Dunkin' Donuts. Se llama el final de Copa. El equipo ha corrido. Ya lo llamaste, Chapito. Güey, ¿por qué se fueron? Porque fueron al Dunkin' Donuts. Se confiaron, hombre, men. Porque había un partido atrasado. ¡Regrésala! ¡Pégale! En esos botines para esta gran final de Copa. Se toca el balón de un lado a otro en la cancha sin errores. It was in the game, Les. It was going to be... ¡Vamos, Blanco! ¡No! Güey, tienen que pegarle, güey. Así es que seguimos. Graba bien, güey. Yo grabo. Ahí está, que le favorece al equipo Ahí está, San José. Pero bien, maricón. Pero, güey, que tengo que aprender ahorita. Aprender a grabar, porque si no, solo... ¿Este es el micrófono? Sí, te escucha todo, tiene micrófono. En las transmisiones tenemos ¡Vamos, Luis! ¡Vamos, Luis! ¡Falta, Luis! ¡Buena, Luis! problemas. ¡Probalo, perro! ¡Bien, perro! ¡Bien! ¡Así lo va a probar, perro! Y se fue tantito por arriba. ¡Con la presión, Calambres! Con un poco más de suerte y un poco más de viento. ¡Suban los dos! Seguimos a las acciones. Recuerda, búscanos ahí en Facebook con mi compadre Marcos. Las transmisiones en vivo de nuestras tribus de la Azteca. ¡Pégale! Dicen por ahí salud para la gente que está ya conectándose como para Jesús, para la gente que está yendo para la familia Colín, claro que sí. Saludos para toda la gente que nos sigue a través de las transmisiones de El Interior Azteca. Hasta ahora todos estamos muy precavidos, nadie quiere arriesgar nada. ¿Ya lo viste? Algunas aproximaciones que nos manda. ¡Bien! ¡Willy! ¡Quédate arriba, güey! ¡Buenísima, Willy! ¡Vamos, Calambre! Por algo te dicen Calambre. ¡Ya les hablé! ¿Quién aquí? Cris, esta banda, encárgate de esta banda, Cris. Está sola. ¡Parado! Así es, compañero. Rápidamente nosotros hablábamos que teníamos. Calmado, Lalo. ¡Go! Muchas emociones y rápidamente el invitado especial de hoy. Ya tenemos 1-0 a favor del equipo La Fogata, el equipo de San José buscando profundidad, claro que sí, pero hasta ahora y hasta ahora no ha tenido buena conexión de la media con los delanteros. Es por esa razón que no estamos creando más ocasiones de peligro para el equipo de San José. Mientras tanto, La Fogata armando desde el medio campo los avances con toques cortos. ¡Saquen al perro! ¡Probalo, Cris! El número 8 dispara, saca, se va rebotado en la defensa. Quita la cabeza, güey. Estoy grabando ahí. El balón que se va ¡Perro! Eres. Para media cancha, balón que es controlado por el equipo de San José. Trata de llevarse uno, hace la finta, se quita otro, se apoya en la gente que viene subiendo desde abajo. Ahí le roba la pelota, pero sale Bien, ninguna recuperación, se fue muy larga. Al costado es saque lateral para el equipo de La Fogata. Saca rápidamente desde
Antes de la media cancha, el número 8 pierde la recuperación por el equipo de San José, dándose la vuelta, buscando a un compañero desmarcado, la deja sola, ahí va el rebote, la tiene de cabeza, quiso hacerla y se queda con el portero, se queda en las manos del portero. Sencillo, muy sencillo. ¡Perro, le va la banda! ¡Perro, le va la banda, men! Equipo de la Fogata. Vamos, Alex, vamos, Alex, vamos, Alex. Ya están los cambios, Chapito. Vivo con los cambios. Listen. Primero. Al primero va a sacar Iván, ¿no? Alex, Alex, por Iván, por Calandro. Vamos, Alex. No, pero el Iván. Es que golpeado. Tranquilo, entrenadoras. ¡Pruébalo, Willy! ¡Pruébalo! ¡Aguántalo! ¡Ya, ya! Bien, bien, bien. Tenelo ahí, Lalo. ¡Pruébalo, güey! Tenelo ahí, Lalo, tenelo ahí. Luis, si podés la banda, arrastra la banda, Luis, si podés. Arrastra la banda, si podés. Es que se está terminando esta era la de Indoor. Se va a terminar. Terminen esto, vamos a seguir. Estamos jugando ahí. Dale, ya. No foul, déjalo. Chapito, ya está todo. Primero uno, güey, no todo. Ahí está Alex, por Calambre. Y se viene Puebla. Va a buscarles. More, nuevamente, More. Sí, tranquilo. En el punto penal. ¡Ah! Disparo ya. Se andaba equivocando otra vez en la defensa. Chivas buscaba un disparo. Abanicaba al final en la contra. Recupera muy bien. Como 15 días. Cambio, Mani. Bien, Calambre. Tocando con pase seguro, avanzando de poquito en poquito, mandaba ya un tiro de esquina que se va a cobrar. Perdieron mínimo. Para el equipo de Puebla. Vale, venga, cuento. Puro Dunkin' Donuts. La primera 13 de Puro Puebla. Dunkin' Donuts. A ver si pasa algo más para el tiro de esquina que se va a venir. Centro al medio, bien rechaza la defensa. Se queda allí a la cabra loca que va a poner. ¡Sube! Y se va a venir la cabra. Le va la banda, perro. Dejaba el centro, buscaba la verga. recupera el bolsito, recupera la redonda, Puebla. Va a darle la pausa, que va a encontrar un espacio por ahí, sale tocando ahora sí, encuentra. Sale por la punta derecha y sale, va a encontrar al Chivo, este Chivo aquí quiere dar la vuelta, buscaba disparo, allá mejor la defensa, Willy que estaba rechazando el balón. ¿Tienes el día 3? No. 1-0. Chivas allá mejor, el defensa termina regalando un tiro de esquina. Uno por 0 sigue ganando la Fogata. Con gol de la cabra loca. Iba a estar así, mejor. Lima. Nadie arriba. Tranquilo. No foul, Luis, no foul. Bien. Equipo que está formado por muchos jugadores del pueblo, pero ahora se llama el equipo de San José. Se viene Lima con su número 7. Se entraba balón allá, mejor recupera la defensa que va a salir tocando nuevamente el central de San José. Vicente. Lima. No había salido de la casa. Ahí se equivocó Lima, pero ven atrás que se el número 8. Todo nervioso, man. Vamos, hoy el número 13. Anda al centro con la cámara loca. Hay una falta. Recupera Willy nuevamente. ¡Vamos, Cris! Da reacciones. Entonces creo que eso es lo que me está molestando. La boca seca. Mucha sed. Cuando el 13 le pone la almohada. Se nervioso. Como le pone un chiva. Mandaba. Se andaba equivocando ella. Y sale a jugar. ¡Qué maldito portero! Hay 1 por 0. More.
Sigue More. ¡Vamos, perro! Pégale, perro, ¡Tenemos pégale. el espacio! Esa mierda, sáquenla. ¡Dame! Con anestesia. Sí. Saquen esa mierda. Perro. Perro, vente, vente, perro. Perro, Me vente. quedé así. Vente, perro, vente. Vente, no. En el terreno de juego. Venga, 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 venga. Alex, you stay up, just stay up and relax, right there. Luis atacando. Ey, en español, por favor. El equipo de la Fogata. Luis nuevamente con su número 2. De este lado. Se equivoca y se puede venir. Se puede venir la contra de media vuelta. Pega. ¡Oh! Cerquitita. Verga. No puede hacer ahí, Navarra. Nosotros lo estamos diciendo, güey. Ya son 2 veces, güey. Hay una falta aquí la pone. Me comunico el próximo, se me controla. Y se viene. Solo están esperando la autorización del árbitro y él se viene y le va a pegar así a la barrera. Y se termina el primer tiempo. ¿Cómo? Estamos 1-0 a favor del equipo de La Fogata.